Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapempha nduna zina za boma zomwe azilumbiritsa kuti zimuthandize kukonza ena mwa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Boma layamba kale kukambirana ndi bungwe loona zachuma pa dziko lonse la IMF pa zaganizo lofuna kuyambiranso ndondomeko ya zachuma ya Extended Credit Facility ECF. Ndipo timu ya dziko la Equatorial Guinea yalephera kufika mdziko muno kudzasewera ndi timu ya Flames m'masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha nduna zina za boma zomwe azilumbiritsa lachitatu mu mzinda wa Blantyre kuti zimuthandize kukonza ena mwa mavuto omwe anthu akukumana nawo. Professor Mutharika wapereka pempholi kusanjika Palace ku Blantyre pamwambo olumbiritsa ndunazi komanso akuluakulu ena aboma. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Beatrice Juma. Zina mwa nduna zomwe Professor Arthur Peter Mutharika azisankha posachedwapa zalumbira maudindo awo atsopano. A George Chaponda omwe ndi nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena ndi anali oyamba kulumbira. I, Dr. George Chaponda. I, Dr. George Tapatula Chaponda. Motsogozedwa ndi nduna yatsopano ya zachuma ndi mapulani a zachuma a Joseph Mwanamveka. I, Joseph Matiola Mwanamveka. I, Joseph Matiola Mwanamveka. Nduna yatsopano ya Zanzibar ndi Alfred Gangata ndipo iwo anali omalizira kulumbira. I, Alfred Ruan Gangata. I, Alfred Ruan Gangata. Mawawo President Professor Arthur Peter Mutharika apempha ndunazi kuti zithandize kutumikira mtundu wa Malawi popeza njira zothanirana ndi mavuto ena omwe dziko lino likukumana nawo. I want to call upon you, the people who have been sworn in today, to join me on the path towards rebuilding this country. Now, for the Chief Secretary, let him urge you that I want you to lead a competent civil service, dedicated, and also a civil service that has integrity. If anyone is corrupt or incompetent, I will not hesitate to remove them from the service of the people. And that I mean. So I want your civil servants to help me in advancing what you have in our manifesto. President Professor Arthur Peter Mutharika anati wasankha Alfred Gangata kukhala nduna kuti athandize boma lake kupeza mayankho ku mavuto ena omwe achinyamata akukumana nawo. I've appointed my office a Minister of State, Honorable Alfred Gangata. An enterprising, a very brave young man to lead that Department of the Youth. Among other things, I'll be assigning him. That means it will be in my office. The Minister of State is in my office. Now, in addition to other duties I'll be assigning him, I want him also to engage in youth empowerment. I want him to look across the board, all sectors of the economy, to see how we bring the youth in. Pakadali pano Gangata auza MPC kuti iwo ndokonzeka kutumikira mtundu wa Malawi. Ndi ntchito yakuti kwambiri mmene tili nayo. Chofunika choyamba ndikuona mavuto onse amene ali mu Malawi. Anthu akuvutika mu Malawi, muli njala, muli zambiri zimene zikuchitika mu Malawi. Nkulira nyamata, mungali wengali nyamata. Ndi ntchito yanga bwana ngizaso ntchito nanso lengana nyamata mu Malawi. Ndi tikhale pasikaye ndikuona mbali zonse
kuti mavuto amene ngathano bwanji tupangane konzati inuyo tupanga konzati anthu ambirimbiri kuti mavuto amene nawo chifukwa singathano ndekha. Nduna yatsopano yono ubale wa dziko lino ndi mayiko ena ndi Dr. George Chaponda. Tonse tikuziwa kuti unduna wa Ministry of Foreign Affairs ndi maso ndi ngati anthu afuna kunena zinthu zokhuza Malawi ndiye ndi unduna wanga. Choncho ine ndikunena kuti ndikuthokoza chifukwa ine ndizachita zotheka kuti zinthu zimene zichitike. Monga muziwa ine sikoyamba kukhala nduna wa Foreign Affairs. Akuluakulu enanso omwe alumbira m'maulendo awo atsopano ndi kuphatikizapo mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi komanso achiwiri awo a Stuart Likomeka. Pakadali pano omwe amalankhula pa nkhani za ndale mdziko muno ayikira kumbuyo ganizo la mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika posankha a Alfred Gangata pa udindo wa nduna ya zamdziko. Amavuto Bamusi komanso a Joseph Chunga ati kukhazikitsa kwa undunawu kulimbikitsa kuchita zinthu poyera ku maunduna komanso nthambi zonse za boma. Iwo auza MBC kuti undunawu siwachilendo mu mbiri ya ulamuliro wa dziko lino. Awiriwa akufotokoza. Udindo umene ungaperekedwe ku unduna umenewo ngati chingawakomere a president ndiye kuti a president akhonza kupereka mphamvu zina ku unduna umenewo zothandizira kuti akayendesedwe kabwino ka dziko kazichitika muchapa Chingerezi timati good governance. Ndiye pali udindo umene boma liuyenera kuti liyendetse lopitisa pasogolo ulamuliro wabwino kuzamitsa democracy komanso maofesi ena amene amachedwa kuti ma constitutional bodies, maofesi amene anakhazikitsidwa mwa lamulo lalikulu la constitution. Iwo achakagwiririkawo ntchito akuyenera kuti azigwira ntchito molumikizana bwino komanso mopokolezana bwino ngati mbali imodzi ya state, ngati mbali imodzi ya dziko. Ndiye nthawi zina pamapezeka kuperewera pamenepa. Ndiye kuti unduna umene wazamdziko uziyang'ana zimenezo komanso ndi unduna omwe ungathandizire kuti ntchito ya ku Office of the President and the Cabinet ku OPC ikhale ntchito imene ikuyenda ndi utsogoleri. Inde kumene kuja kumakhala a Chief Secretary, kuthawi zina kumakhala a Secretary to the President and the Cabinet ngati wamkulu wang'anira civil service. Komano nduna yawo yeniyeni kumene kuja amakhala a President. Koma President nthawi zina amtha kukhala otanganidwa. Ndiye kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akhonza kumatuma anduna azamdzikowa kuti athangatire pamene mwina a president yo atanganidwa poyendesa dziko. Mwina mala afuna amve kuti kodi a president akuganiza chani kuti ntchito yake ya unduna umene ndi chani. Chifukwa imene maiko enawo kumakhala maiko ena amene undunawo umonanso mwina nkhani za chitetezo cha dziko, pamene kumaiko kwena ndi unduna umene umatha kukhala ngati nduna ya office ya president othandiza chabe a president kumapanga coordinate kuti kodi cabinet ikuyenda bwanji. Maiko ena ndi unduna wonena kuti tikhoza kuganizira mmene timaonera ma deputy ministers mu dziko munomo kuti koma ntchito yake ndiyonena kuti akhale wopanga za administration kungopanga coordinate ntchito za cabinet osati kuyang'anira cabinet yo. So tidikirabe kuti timve kuti a president akuganiza chani kuti kodi udindo umene ukhoza kukhala motani komanso kuti kodi anthu mwina amene apasa udindo atha kugwira ntchito imene a president akufuna kuti agwire mu office imene. Nduna yatsopano ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati boma layamba kale kukambirana ndi bungwe loona zachuma pa dziko lonse la International Monetary Fund IMF pa zaganizo lofuna kuyambiranso ndondomeko ya Extended Credit Facility ECF. Mwanamveka anena izi polankhula ndi MBC atangowalumbiritsa pa udindowu ku Sanjika Palace mu mzinda wa Blantyre. Posachedwapa Amalawi adziwa zambiri mmene zokambiranazi zikuyendera. Imene ndikaita mbakali kukambirana nawo. Tikunena panopa muona mission chief from the IMF akakubwera kumalawi kunoko. Kusopo pano tikati kuitana niso kumapaka ne brief kuti ECF program ija tikuyambira apa tafika apa. Yere? Sikuti tikuyamba solero iyayi. Tayambapo kale kutero. Chifukwa cha support yomwe akutipasa Professor Peter Mutharika.
Iwo atinso boma layika kale mfundo za mmene angapezere ndalama zakunja, chinthu chomwe chakhala chiphinjo kwa amalawi ambiri mu zaka zisanu zapitazi. Ine ndifuna ndasimikizira abale anga amene akumuza amene akuvutika pano, amene alibe chakudya sakudziwa kuti chakudya akachitenga kuti. Ambiri akuvutika tikwekamba pano alibe chakudya, koma tiwasimikiza kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika lesesa kuti wina aliyense akhale ndi chakudya. Pano tayambapo kale kukamba ndiwoti atithandize a World Food Program and UNICEF, EU takadukambirana nawo kuti choyamba tikhale nkhani ya chakudya. Tikachokapo tipeze ndalama zakunja. For anthu a business mutati mwafusa anthu a business kulimbi, ku Blantyre, kapena kuzomba, kumangochi, ngakhale ku Mzuzu ndi kulilongo. Akuzani kuti anthu amene amapita ku Tanzania ku business sakupita. Amene amapita ku South Africa ku business asakupita. Kwa kulibe ndalama zakunja. Ndiye tifuna tioneseze kuti khali ndalama zokwanira zakunja. Mwanevetu osati munthu kupita panopa ndikumamva kuti anthu amapita pa queue. Yomuna kumayembekeza 2 months 3 months akuyembekeza kuti ndalama zakunja kuti apite. Ena mwe wakulepha kuti apite mwina ngakhale kuchipatala komwe akulepha kupita kuchipatala. Foyota alibe akulepha ndalama zakunja. Kufuna ndasimikizira kuti TSSA sinchitira pafupi manikhulupirira kuti ndi upangiri umene tikhale nawo kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, komanso ndi anzanga amene akugwira ntchito mabanki, aku Reserve Bank, ndi anyamata aku Treasury, ndikhulupirira kuti zotheka tikagwirana manja nzotheka. Alimene afodya mchigawo cha kumpoto apempha adindo kuti aonjezere masiku ogulitsira fodya chifukwa akadali ndi fodya wambiri osagulidwa. Alimiwa anena izi potsatira zomwe bungwe la Tobacco Commission linalengeza kuti msika wa fodya wa Mzuzu adzauseka pa 24 Oktoba 2025. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe wawerenga Chimwemwe Milulu. MPC itayendera msika wa fodya wa Mzuzu auction floors yapeza kuti fodya wambiri sadagulidwe, komanso wina akadabwerabe. Ngakhale bungwe la Tobacco Commission linalengeza kuti msikawu autseka pa 24 Oktoba 2025. Alimene afodya ati mavuto ena ku msikawu ndi khalidwe lobweza fodya, kuchedwa kuyamba kugula, komanso mitengo yochepa mwa zina. Alimiwa akupempha kuti aonjezere masiku kuti agulitse fodya wawo yense. Masiku atuonjezere chifukwa fodya yo tinayo wambiri, kopita ndi fodya kulibe. Ngakhale kuti mtengo yawo imene kuti gulira ndiyo chepa, koma bwana ndikanangogulisa kuti mwina tipezeko thandizo la ana skulu, mwina tifetereza pang'ono, koma apapa sizili bwino. Kuno sizikonde bwino tenthazo kuti fodya sagulidwa bwino pa msika, mitengo ndiyotsika kwambiri, komanso akugula mochepa fodya wambiri akumabwerera. Ndeno fodyayo tionetsa pali chopsa zombiri kuti akabwerera nanga ntipite ne kutiko. Fodya si soya yayi, fodya si chimanga yayi, kuti zikhale kwa ifeyo sitidya yayi. Chimene timadalira kwa ifali kuti fodya akabwera pasika pano tikagulitsa, ndi timapeza kuti kandrama ka school fees kwa ana, kandrama kugula kosofeteza kukozekera ulimi kubwera season kubwera, koma panopo momwe kuonera ndi momwe wazionera kuno zinthu tili pa chiofisi chachikulu kwambiri falimi. Poyankhapo pa pempholi, mneneri wa bungwe la Tobacco Commission Telefolas Chigwenembe wati masiku omwe atsalawa ndokwanira kugula fodya yemwe watsala kwa alimi. Tikumbukire kuti pamene tikufika za 24 Oktoba msikawu timayenera kuutseka masiku ambuyomu, timayenera tikatseka kale, komano tidazindikira kuti pali alimi ena amene asanagulitsebe fodya wawo kwanza kusiyana-siyana. Choncho timafuna kuti tipereke mwayi, pofuna kuti tipereke mwayi kwa alimi onse kuti agulitse fodya wawo, tidasuntha masiku otsekera misika ya fodya mdziko muno. Nchifukwa chake tsopano msika wa Mzuzu tikutseka pa 24 Oktoba. Tawunika nkuona kuti iye tili ndi nthawi yokwanira kuti fodya yense akhale atagulitsidwa. Choncho ndi chikhulupiriro chathu, komanso tikuwapempha alimi kuti abweretse fodya wawo msika tsiku limene lisanafike kuti adzagulitse. Kufika pa 6 Oktoba 2025, fodya olemera 215.5 kilograms wa ndalama zokwana $534.5 million
ndiye mwe amugulitsa pa misika yonse ya fodya mdziko muno. Popitiliza nkhanizi tintonenso mitu yake. President Mutharika wapempha nduna zina za boma zomwe azilumbiritsa kuti zimuthandize kukonza ena mwa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Boma layamba kale kukambirana ndi bungwe loona za chuma pa dziko lonse la IMF pa zaganizo lofuna kuyambiranso ndondomeko ya zachuma ya Extended Credit Facility ECF. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko la Equatorial Guinea yalephera kufika mdziko muno kudzasewera ndi timu ya Flames m'masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse. Takulandiranso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Zikhulupiriro zina zachikhalidwe ndi zina mwa zomwe zikulepheretsa abambo ena kutenga nawo gawo pa nthawi yomwe akazi awo akuyembekezera komanso pa nthawi yochira. Izi ndi malinga ndi zomwe MBC yapeza pomwe amuna ena akuti sangakwanitse, pomwe ena akuti nkofunika kutero kamba kuti mwana sakhala wa munthu mmodzi. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Mzipatala zaboma komanso zomwe sizaboma zimalimbikitsa amayi apakati kumabwera ndi amuna awo kusikelo. Ndipo makono zipatala zina amalola abambo kukhala nawo mchipinda chomwe akazi awo akuchirira. Kwa abambo ena mzinda wa Lilongwe izi ndizopanda pake, ndipo munthu atha kutaya chikondi chomwe anali nacho poyamba ngati ataonera mwambo onse obereka mene umakhalira. Koma amuna ena akuti izi ndi zabwino ndithu. Mamuna akasake ana adye, amaya kuchipatala apiritse madzi, apiritse chakudya, komanso kumunda kuchitike, fizi renti zichitike. Ndiye mbambo osati nkakhale kuleba iyayi. Ngalimene ndimayilandira bwino kwambiri. Chifukwa ngati mkazi wakabereka ndiye kuti ineyo ndabereka mpasa yake. Nawo kuti mamuna nzima yakubereka sindi kukhulupiriranso kuti ineyo mutha kubereka mpaka nana 7-10 miezi makhala ambuyo mwayi. Singalole. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti zimene zimachitika kwene kuti zimachotsa chilakolako chokukhala chili mkazi. Chifukwa cha leba amene mayendera. Dotolo na zauchembere wabwino ku chipatala cha Lilongwe Adventist amene asise ati sizoona kuti amuna omwe amakhala nawo mchipinda momwe akazi awo kuchirira atha kusowa chikondi cha mnyumba monga abambo ena amaganizira. Atowera mwenda ndi mnamwino komanso mzamba pa chipatalachi ndipo akugwirizana ndi zomwe Dr. Mena Sise awanena. Kwa azibambo omwe akhala kubwera muno moperekeza azimayi yawo timaona nthawi zonse akakhala kubwera kusikelo kakucheka kwa makhala limodzi chikondiso chabwino kwambiri. Ndipo akakhala mzimayi uja wachira amakhala onyadira kwambiri fa makhala kuti aona momwe mkazi wawo wavutikira amamonesera ndithu chikondi chabwino kwambiri. Ndi zimene ziza anthu sakuyeneka ndithu kuti azikhala zobe kumtima fa ndi zikhulupiriro chabe. Pothirirapo ndemanga pa nkhani mkulu wa bungwe la Family Planning Association of Malawi FIPAM Donald Makwakwa ati kupezeka kwa abambo mchipinda chomwe akazi awo akuchirira nkofunika poti zimathandiza kumvetsetsa zomwe amayi amakomana nazo. Famadziwa kuti ndili nzanga amene ndikuyenda naye pa nthawi ino pamene tikuyembekezera mwana. Komanso china chimapangitsanso kunena kuti ngakhale iweyo bambo kuona zimene mayi akudutsamo umadziwa zonena kuti ndili ndi munthu amene chifukwa mwana akuberekayo ndionena kuti nosenu ndi mwana wanu. Ndiye makhala kuti inawonso kuona kuti zimene akudutsamozi ndi zinthu zimakupangitsa kuti usinthe maganizidwe kutenga tikaganiza nkhani yokubereka komanso nkhani ya mimba komanso kuti kodi mwana wathu uyu timsamalira bwanji. Ogwira ntchito za chipatala komanso mabungwe ngati FIPAM akuti ngati abambo pa nyumba kutenga nawo gawo pamene amayi akuyembekezera mwana komanso pokachira ndiye kuti kulera sikuvuta. Izitu ati zithanso kuthandiza ngati dziko kuti anthu azikhala ndi ana ochepa pa banja. Austin Fukula, MBC, Lilongwe.
Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ikuchita ndondomeko zingapo zothandiza kuchepetsa ndi kupewa ngozi zogwa mwadzidzidzi pokonzekera nyengo ya mvula. Mneneri wa nthambi Achipiriro Khamula wauza MBC kuti mwazina iwo ali mkati mokonza ndondomeko yomwe Dodma imagwiritsa ntchito posonkhanitsa ndalama ndinso kubweretsa pamodzi zoyenera kuchita pogwiritsa ntchito mu 2025-2026 yomwe mchingerezi amaitcha National Multi-Hazard Contingency Plan. Catherine Banda walemba ripoti ili. Kangapo konse dziko la Malawi lakhala likukumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mnyengo ya mvula monga kusefukira kwa madzi, ng'amba ndinso mphepo ya mkuntho zomwe mapeto ake zimaononga nyumba, katundu, miyoyo ya anthu ndinso kudzetsa mavuto achakudya. Zina mwa izo ndi monga namondwe wa Aidai mu 2019, namondwe wa Ana ndi Gombe mu 2022, namondwe wa Freddy mu 2023, wa Chido mu 2024 ndi wa Jude mu 2025. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati nthambi ikukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zigwire ntchito yopewa ndinso kuchepetsa mavuto odzakamba ka ngozi za mtunduwu. Nthambi yati yasamutsanso maanja oposa 15,000 kuchoka kumalo omwe kumachitika kwambiri ngozi zogwa mwadzidzidzi kupita nawo dera lina ku Nsanje. Nthambi yatinso yakhazikitsanso malo omwe ali ndi zipangizo zoyenera kuti ngozi izi zikachitika azithandiza mwachangu. Mneneri wa nthambi Achipiriro Khamula ati Dodma ikhalanso ikukonza uthenga opita kwa anthu kuti azikhala kudziwa za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tokonza ndondomeko imene pa Chingerezi timaitchula kuti Multi-Hazard Contingency Plan yomwe imapereka tsatanetsatane wa mmene tingagwirire ntchito kuti tiyepetse chiopsezo chokhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zosiyanasiyana zomwe zingadze malinga ndi ulosi wa nyengo wa mvula womwe arutsa nzathu ona za nyengo. Ntchito yopanga ndondomeko iyi tikuyigwira mogwirizana ndi makonsolo komanso mabungwe osiyanasiyana. Tikhalanso tikuwulutsa mauthenga osiyanasiyana olangiza anthu za mmene angachitire kuti achepetse chiopsezo chokhuzidwa ndi ngozi zosiyanasiyana monga kusefukira kwa madzi. Kumbali yake konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati yakhale kusaka malo otetezeka ku ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti asamutsireko omwe amakumana ndi vuto losefukira kwa madzi mu mzindawo. Iwo atinso akuchita zokambirana ndi anthu okhudzidwa, likulu la boma ndi mabungwe omwe amathandiza konsoloyi kuti ithandize anthu okhudzidwawa ndinso kulimbikitsa kumanga nyumba zolimba. Kuonjezerapo konsoloyi inatsindika kuti malamulo apadera amaboma ang'ono zachilengedwe ndi akhonsolo amu 2023 savomera kumanga, kukhala kapena kulima mphepete mwa mtsinje, madambo ndi malo ena otetezeka ndipo anthu ayenera kutsatira. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa mpira wa miyendo la FAMU lalengeza kuti masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse a timu ya dziko lino ya Flames ndi Equatorial Guinea omwe amenena kuseweredwa madzulo ano saseweredwa. Press Majawa ali mu studio muno kuti atiuze zambiri za nkhani. Press tiuze zambiri za nkhani. Mene wafotokozera masewero amene wasaseweredwa madzulo a tsiku lalero pa Bingu National kamba kuti timu imene ya Equatorial Guinea sinafike mdziko muno mwene pa kalata omwe atulutsa bungwe limene la Football Association of Malawi akufotokoza nkhani yokhudza kuti timu ya Guinea yalephera kufika muno malingana ndi zimenefe tapeza amene akufika mdziko muno lachiwiri analephera kufika mdziko muno lachiwiri, lachitatu analephera, ndipo mwene amembekezera kuti pofika mtsiku lalero akhala kuti afika mdziko muno anyamata amene wa timu ya Guinea koma zikuoneka kuti zakhala zovuta ndi masewero amenewa omwe amembekezera kuyamba 6 koloko madzulo ano pa bola Bingu National mu mzinda wa Lilongwe saseweredwa malingana ndi kalata imene ya bungwe la FAMU. Masewero amenewa mwina amene afotokozera a FAMU ndekuti alipereka namba kuti alandira uthenga kuchokera bungwe lija la FIFA kuti timu imene ya Guinea sifika mdziko muno, komanso ndekuti pano amatiuza imwe ndi mkulu wa zamipikisano komanso nkhani yokhudza zofalitsa nkhani ku bungwe limene la FAMU Komisiani Zakazaka kuti pano ali
mu chipinda chomata kuti akambirane nkhani yokhudza kuti za matikiti ndi zikhala bwanji. Anthu anali atagula kale matikiti kuti akaone timu imene ya Flames apo mwe kukumana ndi timu imene ya Equatorial Guinea ndi afotokoza zimenezo kuti ndi chitsogolo chake chikhala chotani pa nkhani yokhudza masewero amenewa. Awa ni masewero a mu gulu H ndipo timu ya Flames chomwe ikufuna ni nkhani yokhudza kutsiriza pa namba 2 mu gulu limeneli. Ukatukumbukire bwino Tunisia inakhala kale akatswiri a gulu limeneli kuti afika kuja kumpikisano wa World Cup omwe uchitika mchaka cha 2026 pomwe timu ya Malawi imafunitsitsa kuti Namibia yomwe ili ndi masewero iliso ndi masewero ake ili ndi mapoint okwana 15 igonje masewero sewa awiri. Malawi yapambaneso masewero awiri fake lolemba lino tikati kulera umene ku Tunis ku Sao Tome and Principe umakhala kusewera ndi timu imene ya Sao Tome and Principe masewero otsiriza mu gulu H mu mpikisano umene wa dziko lonse odzipezera malo nde mmene zateremu zakhudza kwambiri anthu okonda masewero a mpira wa miyendo feka ukationa anakonzeka kuti madzulo ano aguliratu tikiti kuti apite ku bwalo limene la Bingu National zavuta ndiye tidikira bungwe la Football Association of Malawi kodi tituza zotani pa nkhani yokhudza masewero amenewa komanso kuti matikitiwo ndi anthu athandiza bwanji feke sungangogula tikiti lero ka 6000 kunguriro we madzi ndrama imene ndiyo linzosatheka ndi bungwe la FAM imene afotokozera gomizani zagazaga akwenera afotokoze chimene chikhalire koma ndi ndizosakhala bwino kwambiri nkhani yokhudza masewero a mpira wa miyendo komano zikatere ndi kuti tiyembekeze kuti bungwe la FIFA linena kuti chani nthawi zambiri zimakhala kuti timu imene sinabwere ipereka 3 points ku timu imene yadikira timu yokuti timadikira kuti mubwera ku Equatorial Guinea simunabwere ndi ku 3 points kupita ku timu ya Malawi ndi imene zimakhalira nthawi zambiri koma tidikirebe ku bungwe la Football Association of Malawi ingakhale ku bungwe la FIFA koma kutsimikiza pano timu ya Equatorial Guinea sibwera masana madzulo ano kulibe masewero a Equatorial Guinea ni Malawi pa bola Bingu National. Timu ya Guinea sibwera chifukwa chake sichikudziwika ndi khulupirira praise kuti nthawi ina mutiuza kuti kodi timu imene ikwenikweni yalephera kufika mdziko muno chifukwa chake ungokamba nkhani yokhudza mayendedwe akuti alephera kunyamuka kumeneko kufika mdziko muno ndiye timva kuti kodi zinakhala motani kuti mpaka na timu ilephere feke timu ya Malawi inambochita zokonzekera lolemba lapitali kutanthauza kuti amakonzekera kuti Guinea ibwera ndithu ndiye timva abunga la Football Association of Malawi akamapereka tsatani wa nkhani imeneyi. Chabwino tathokoza chifukwa chobwera mu studio muno mtolankhani wathu Praise Majawa kuti longosolera zina ndi zina zimene zikuchitika mu nkhani za masewero ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane tiyentonenso mitu yake. President Mutharika wapempha nduna zina za boma zomwe azilumbiritsa kuti zimuthandize kukonza ena mwa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Boma layamba kale kukambirana ndi bungwe loona za chuma pa dziko lonse la IMF pa zaganizo lofuna kuyambiranso ndondomeko ya zachuma ya Extended Credit Facility ECF. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko la Equatorial Guinea yalephera kufika mdziko muno kudzasewera ndi timu ya Flames masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.